Oke. Mau. Siapa ya yang mau? Sana. Ya. Hari ini aku akan jelaskan bagaimana cara aku untuk membantu mengatasi demam batuk pilek yang terjadi pada bayi atau anak sendiri. Yang pertama, aku pakai Iliadin drop atau Iliadin anak. Iliadin drop ini, itu cara menggunakannya itu bisa langsung diteteskan ke lubang hidung anak sesuai dengan dosis yang sudah ditentukan, 1-3 tetes. Untuk penggunaannya bisa 2-3 kali satu hari. Yang kedua, aku pakai Rhinos New Drop. Rhinos New Drop itu seperti ini ya. Di dalam kemasannya juga sudah ada dropnya. Yang ini obatnya. Sebelum kita pakai, kita kocok terlebih dahulu. Kita buka dan ambil sesuai dengan dosis yang sudah ditentukan. Biasa. Biasa. Terus di sini juga ada Transformin. Kadang-kadang aku pakai Transformin. Transformin ini seperti krim. Bentuknya dia seperti krim salep. Caranya bisa langsung dioleskan di bagian tubuh, punggung, ataupun leher bayi atau anak kita. Transformin, terus di sini ada Vicks VapoRub. Vicks VapoRub ini dia seperti balsam. Gini. Bisa langsung diaplikasikan seperti Transformin tadi ke bagian tubuh, punggung, dan leher anak. Terus ada Pure Baby Kids. Nah, yang ini itu bisa diaplikasikan di mesin uap atau bisa juga langsung diteteskan di tempat tidur, bantal, ataupun selimut anak sebanyak 2-7 tetes. Pure Baby Kids ini nggak dianjurkan untuk langsung diteteskan ke lubang hidung ataupun ditaruh di bawah hidungnya. Terus ada Kesa. Kesa ini dia minyak roll on. Bisa langsung diaplikasikan di bagian tubuh, punggung, leher, kepala anak. Untuk keempat produk ini, baik itu
Kesa, Transformin, Fix Paper Loop, dan Pure Baby Kids ini. Itu bisa kalian pilih salah satu saja. Kalau aku rasa demamnya itu agak parah atau dia kedinginan, aku oleskan Kesa. Kalau masih ringan-ringan saja aku pakai, atau kalau pileknya, hidungnya itu yang mengganggu, hidungnya tersumbat tuh agak susah tidur biasanya ya, itu aku pakai Pure Baby Kids. Itu aku teteskan aja di bantalnya. Untuk membantu mengatasi batuknya, karena kedua anak aku itu batuknya berdahak, aku pakai Mucos Drop. Seperti ini. Nampak ya? Mucos Drop. Nah, di dalamnya ini juga sudah ada dropnya. Kita mau sana. Mau. Mau. Sana. Enak. Enak mau lagi. Enak mau lagi, Kakak. Sana. Enak mau lagi. Itu batuknya, Pak. Tuh. Nah, Oh, minum. Udah jangan pegang. Tuh. Kakak mau. Dapat kopi jadi. Nah, jangan duduk saja, Bapak. Duduk saja, Bapak. Duduk saja. Jangan sih. Kita mau apa? Duduk saja. Setelah dibuka, obat ini dapat bertahan 30 hari sampai 40 hari tergantung dengan bagaimana cara kita menyimpannya. Penyimpanannya direkomendasikan di suhu 30 derajat Celcius di suhu ruangan ataupun di suhu kamar ya. Jangan langsung terkena sinar matahari. Untuk membantu mengatasi demamnya, karena si kakaknya itu usianya masih 3 tahun, aku pakai Sunmol sirup seperti ini. Untuk ini lebih jelasnya, Sunmol sirup. Di dalamnya ini sudah ada gelas takar seperti ini untuk kita menakar obatnya. Ibu sakit apa ya? Membantu mengatasi. Nggak tahu ya. Enggak tahu ya. Oh, demam ya. Iyalah. Tunggu. Biar Bapak buat. Sunmol dulu ya, Bu. Oke. Nih. Oke. Minum air dulu. Tunggu bentar. Sabar. Satu dulu sana. Nah, nanti tangannya lari nanti. Oke. Ada kaki sabun. Sakit apa lagi ya? Benjo. Benjo. Ya. Benjo. Siapa? Enggak mau ya? Untuk membantu mengatasi demam si adiknya, aku pakai Sunmol Drop. Nah, di dalam kotaknya juga sudah ada dropnya. Sama, kita rendam di air hangat. Duduk saja. Dipakai Sunmol aja ya. Saya mau juga lagi. Mau juga? Ya. Iya dong. Oke dong. Halo. Nono. Saya bawa ya. Aku sama Mimi. Jangan masak, duduk di bawah saja. Kita pakai apa sana? Mau. Nah, lagi. Enak mau. Tunggu, sabar, duduk. Enak. Apa? Masak ini juga. Masuk. Enak. Jangan gigit. Mata. Oke. Dan saya keluar. Kenapa aku pakai si kakaknya yang sirup dan adiknya yang drop? Sebenarnya si adiknya juga bisa pakai yang ini, tapi kebanyakan takutnya nanti tumpah. Kalau dia Sunmol Drop ini dia lebih kental, jadi takarannya pun obatnya itu lebih sedikit daripada Sunmol sirup. Untuk keseluruhan produk ini, baik itu dari segi dosis, harga, dan cara untuk kita mendapatkannya, apakah perlu resep atau tidak, itu nanti akan aku jelaskan di next video lebih jelas lagi. Kalau aku jelaskan di sini ntar kepanjangan.
Jadi sekian dulu video hari ini. Kalau kalian rasa video ini bisa bermanfaat buat orang lain, kalian bisa bantu sebarkan video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe terus channel kami. Sampai jumpa lagi. Sekali lagi, video ini bukanlah suatu patokan yang bisa kalian jadikan pedoman untuk mengkonsumsi atau menggunakan produk-produk yang udah aku review atau aku jelaskan sama kalian. Kami selalu mengharapkan untuk kalian mengutamakan berkonsultasi terlebih dahulu pada dokter, apalagi dalam keadaan hamil trimester pertama. Jangan langsung beli obat, konsumsi sendiri tanpa anjuran dari dokter, bisa bahaya. Oke, sekian dulu, sampai jumpa lagi.